shakwa Noa balenwa no kwangala balyangele, baleupa no kupa baupa no kufyala balefyala. Noa tabashimikile landwe pakupwa kwa chalo chilya. Imbila nsuma munshiku shampela ukwishiba bwino bwino ifyo twikele mukati ka chalo chesu icha Zambia. Ine muntu wenu Frederick Lyton Silwimba evangelist. Tulemitotela kwena mwebengi nga twatila tunashiwe muletutumine chine chine mulekonka amabushimikilo ilyo tuleyatwala pa YouTube kambusa kanono YouTube channel. Epashili pakuleka nimwe mwe baletukoselesha ukwishiba ukutila kanshi umulimo tulebomba taulepelela fye mu ndola, uleya fye chiyeyeye. Tuli nobulanda mukati ka chalo chesu icha Zambia. Tulelosha echikolwe kateka walenga bune number 4 mukati ka chalo chesu Rupia Bwezani Banda, Bwezani Banda emkwaye kateka watutekere kufuma mu mwaka wa 2008 panuma ya mfa yaba mwana wasa. Uyu kateka aishile tuteka 2008 ukufika mu mwaka wa 2011. Tuletotela babanda pafyo mwatungulwile ichi chalo ichi mwingatusha mutende fifine balemitasha na abantu bonse okulumbanya kuti chawama sana ngefyo nemyulu iletasha pantu ninshi twaishiba ukutila omubomfi wakwa Lesa atusha muchibote imilimo yakwe ilemukonka. Twatotela mu abomfi bakwa Lesa, apo nshasose fingi nsuminisheni fye mpepe ifi fine ilyo tutendekeko. Tulepepa Shikulu Lesa mwe mfumu ya maka yonse, twaisa kuntanshi yenu mwe mfumu nokutila imwe mweka mwingalanda amashiwi yenu ilyo tubereme ku musalaba wakwa Yesu Kristu ukwishiba ukutila takwingaba omubembu wingeminina ukulolenkana na imwe aba nomweyo. Nomba fye mfwa yakwa Yesu Kristu palupanda tata, lekeni umulopa wasumine utupere amaka nenkosho ayakwiminina nokusenda echichebo okuchipera ku bana benu. Pususheni tala neuleshimike imbila elyo mulekeleshe okupususha na onse uwalamfa kuli chichebo muli Yesu Kristu, amen. Muno mu ma studios ya Advent Hymn Studios, Ndola Studios, twalimya amabushimiko tulanda mukwaipa pambila nsumo kukuma kufilonganino atemwa kuti twalanda fye buku lya busokololo. Ilelo twalalibikako pambali buno mulungu nokuleka tubikeko fye obushimikilo okukonka nefilechitika worldwide mukashita fya kanono. Suminisheni tubelenge Luka chapter 17 pa 26 tufike pa 32. Twabika kutatutile twaperera pala pene yo twabika pambali nomba twingishiyemo pakutile fifilechitika tufichiteko address panono mukati ka chalo echi ukukonka na Bible ukulanda kwa chebo cha kwa Lesa lishiwi akanwa ka kwa Yesu Kristu. Luka 17 verse 26. Kabili ifyo chali mu nshiku sha kwa Noa efyo chikaba na mu nshiku sha mwana wa muntu. Balelya, balenwa, baleupa nokupwa. Bwasuka bwaisa obushiku Noa aingile mu chibwato elyo elyeshi lyaishile nokonaula bonse. Kabili ifyo chali mu nshiku sha kwa Loti, balelya, balenwa, baleshita, baleshitisha, balelima, balekula. Lelo obushiku Loti afumine mu Sodomu yalokele ya mulilo na mabwe ya myungu ukufuma mu mulu nokonaula bonse. Efyo chikaba na mu bushiku umwana wa muntu akasokololwa. Muli bulya bushiku untu akaba pamutenge pamulu nefipe fyakwe mu ng'anda ekekila kukuya fisenda no ukaba kuchilime ifyo fine ekabwerelako. Ibukisheni mukaloti. Epo Bible yapwile okutila remember Lot's wife. Ebushimikilo ilelo twakwata ibukisheni mukaloti mu Chingereshi remember Lot's wife. Mrs. Lot. Twatotela mwabomfi bakwa Lesa. Ici calo conse ico tukwete ilelo, icalo conse fye, nga tulebelenga Our World 7, ilya ibuku lya mu grade 7, twakwata ama continent 5. Nomba balilundako, bayakanya ukutila nomba yaba 7 ama continent. Muli aya ama continent natukwata indimi 4515, elyo muno Africa tukwete indimi 1730. Milaba abantu ilelo tulebutukila nomba kuli 7.9, ukubutukila fye ku cipendo ca 8 billion, epo tuli fye pakati fyaka. Kanshi kuti mwamona bane mwe bakwata icabupe cakufyala, iyi mpendwa yabutuka pa mulandu wa imwe, pantu tekutila taubomba, taukwanisha mani. Nomba abana bena ni cila mwaka ulompaula fye nga bakapanga. Imwe mwalenga ukutila iyi mpendwa ibutuke nganshi. Kanshi tatulaikata 8 billion, nomba line twalaikata. Elyo nga mwamona iyi mpendwa, bashitata banono icalo conse, abafula sana baume. Pali iyi mpendwa abashitata abaume inono, bambi mashilu, bambi bali ku fifungo, bambi ni bafada tabopa. Kanshi tukwete fye akampendwa fye akanono fye akabaume abatuntulu. Kanshi nga wamushukila nga ine, mwikatishe, pantu abaume nabacepa. Kanshi impendwa abana mayo naifula ukucila impendwa abaume. Ndecetekela mwaka umo twalyumfwile ukutila pa banensu pa fyalo bamponi Swaziland, uko twamfwile ukutila lifunde lyalisuminisha ubuteko ukutila abaume kuti waupa abali 10. Twamfwile n'abengi abena Zambia mwe babuka mwatileko mwalakukila pakutila muye mupeko, ilyo lyali lifunde. Neca cine fye, nga twatandala mukati ka fipatala, mwebengi mwe babombela ku fipatala, bane banasi na badokita, kuti mwasuminisha ici ukutila abengi abalepapwa, nga mwasanga ukutila utubana 10 twafyalwa, mwalasanga ukutila nga bafula sana abaume ni batatu nangu tubili, abashala bakashana. Ekweba ukutila icalo po tufikile, tulebwelela ku nshita ilya Farao asuminishe bana cimbuso ukulaipaya abana abaume no kushafya abana abanakashi. Ekweba ukutila pali iyi nshita bafushishe impendwa abana abakashana, enshita Mose afyelwe. Twatotelana pa kufyalwa kwa kwa Yesu Kristu fyalicitike. Kanshi ni history, kuti mwamona, mwilaesha no kupapa ukutila abaume nabacepa no kukonka mu cipingo, ifyo fyalicitike mwabomfi bakwa Lesa. Icalo conse, Africa no Bulaya, twakwatamo fye inkondo shibili: inkondo ya kasamba mulopa, inkondo ya calo conse, First World War, iyo yatendeke mwaka wa 1914 ukufika mwaka wa 1918. Second World War nayo yaishetendeka mwaka wa 1939 ukufika mwaka wa 1945. Ishi shonse nkondo nga mwashimona, abalecita initiate ni Russia. First World War, Second World War, aliyesha na maka Hitler ukutila abe palutwe. Nomba na Russia, nga mwabelengesha history, emo ali. Kanshi kweba ukutila ku mubili, ukulingana ne calo, tulelolela enkondo ya butatu. Namumona fye Putin efyo abacitila abanensu ku Ukraine. Akwata omunshingo yapanga obeta okutila Satan 2. Ngapona bamwana mayo, ecalo kushala amapopa, kushala olukungu kwati ubomba mu kigayo. Mupepeshe alenashako omutima, nalimo nachita bwino, pantu limbi aleikatilila amaprogramu ya New World Order. Cilya ecalo ecaba casuminisha takwaba sana abanensu bakatolika, nani Catholic nation ilya. Kanshi naipusanako ne fyalo ifili ku Western uku. Kanshi alibipa omutima, kabili muntu taseka ecimbuya na kalya. Iyo ali mu Africa mwaka wa 1974 ukufika 73 ukufika mu 77, ewo atreneshe abashilika. Kateka uli pa Zimbabwe uwamutreneshe ni Putin. Abapamene pa Tanzania ebale bapele ama weapons. Abanensu pa South Africa mu nshita ya apartheid, ba ANC ewo abatungilile. Kanshi balesoka no kusoka fye, nga ni Julius Bayo bali musoka uwa ku calo ca Somalia ukutila, "I will sink your skull." Tekwesha ukuibimba uletwitinga ifya bupuba ku calo ca Russia. Russia apa tulelanda ukutila kulingana na ku mubili tulelolela inkondo yalenga butatu. Twatotela mu Bible namo ku mupashi mwaba inkondo shinga shibili. Tulelolela inkondo ya butatu eyo tulelolela mu Bible. Ne nkondo shibili, iya namba 1 lintu Lesa aonawile aba pa Noa ku lyeshi, enkondo ya namba 1 ku mupashi. Iya namba 2 lintu Lesa aonawile abantu pa Sodomu na Gomora ku mulilo. Kanshi mulesanga ukutila ku mubili na ku mupashi inkondo shili shibili shibili. Tulelolela iya butatu eyo tulelolela mwe abomfi ba kwa Lesa. Ifyo cali mu nshiku sha kwa Noa na Loti, efyo cikaba na mu nshiku sha kwisa kwa Mwana wa muntu, efyo tubelengele mu kati ka Malembo. Noa na Loti mayanda yabili, cupo. E kweba ukutila fwe baleangala ku fyupo twalaleka Lesa ukutentemuka mu nshila iyaibela. Noa na Loti, eco balandile ukutila ibukisheni muka Loti ni ng'anda, icupo. E mukwai, icupo ca kwa Noa, bantu abaupana, umulume no mukashi, na bana, na bapongoshi, bonse bapusuka. Ilyo abantu abaupana, umulume na bana bapusuka, umukashi na bana nabo bashala bafwa. Icupo cakwa Loti, Noa bapusuka fye bonse na mapongoshi. Elo ing'anda yakwa Loti mwapusuka citika, umulume na bana babili, umukashi na bana babili nabo bashala bafwa. Kanshi mayanda yabili. Tubike kwa mano ku buKristu mukati ka mayanda. Nga mwaumfwa ukutila Yesu Kristu aile ku Galileya, umushi uko alelelwe, uko ailecita icisungusho, icipapwa ca kupapa ica ntanshi mu kubomba kwakwe ku bwinga bwa ku Kana. Ni ici balelanda ukutila icupo, Yesu alicindika icupo mwe abomfi ba kwa Lesa. Kanshi amayanda yambi tamwakapusuke nangu umo nangu panono. Mwaloti efilyako mwena mwapusukako umulume na bana babili. Kanshi nga mwamona Bible yalanda icintu icacitike ku cipingo ca kale, bacileta nomba ku cipingo cipya, ninshi balemyeba ukutila lolekesheni sana pali uyu mulandu. Mwilaba, pantu icilebwekeshapo ifyacitike pa Noa na pa Loti efyalacitika na mu nshiku sha kwisa kwa Mwana wa muntu. Umwana wa muntu ni Yesu Kristu, mwe abomfi ba kwa Lesa. Kanshi icalo nga mwamona cafika pa Noa, cafika pa Sodomu na Gomora, mwishibe ukutila impela ili mupepi, mwe abomfi ba kwa Lesa. Aleni tubutuke, tumone, na tubutuke tumone cali shani pa Noa. Pa Noa balumbulapo imembu shitatu: balelya 1, balenwa 2, baleupa no kuupwa. Shitatu imembu esho balumbula, esho twacibelenga mu abomfi ba kwa Lesa. Elo pa Loti balundapo 4, baleshitisha, baleshita, baleshitisha, balekula, balelima. Ifi nga mwasankanya, kanshi kuti mwamona ukutila cila nkulo ilalundapo pa membu isho abanabo balecita, yalundapo. Abanensu pa Noa bashile membu pali shitatu, nomba pali Loti shaba nomba 7. Ilelo shifikile shinga elenganyapo mune uleipomba mu cipuna, tufikishe shifikile panga, baleya balelundapo. Mwe bana ba kwa Lesa, natuloleshe ishi membu, imembu sha pa Noa: balelya, balenwa, baleupa no kuupwa. Ishi membu shitatu, cilaka ca mukati, in ca mukati, ukunwa cilaka ca mukati, ukulya cilaka ca mukati, ukuupwa no kuupwa cilaka ca mukati. Nomba nga balanda ukutila ukushitisha, ukushita no kushitisha cilaka ca kunse, ukulima no kukula cilaka ca kunse. Twakwata kanshi imembu imitundu inga? Ibili imembu esho twakwata mukati na kunse. Pali ishi imembu shibili ishashupa sana cilaka ca mukati ecashupa sana. Ici cena calishupa sana. Balelya, balenwa, baleupa no kuupwa. Balepilibula ukutila abaume balefwaya abanakashi, abanakashi nabo balefwaya abaume, 50-50, takwali ulubwelela numa. Bushe uko wikele, muninane, taulemona abana mayo balefwaya abaume? Bushe taulemona bashitata balefwaya abanakashi? Ndelanda ifilimbi bali kufwaya napo. Nga mwamona ifi, Baibo yalanda ukutila cenjeleni, mwishibe ukutila Umwana wa muntu ali mupepi no kwisa. Ukuleka ukushitisha takwashupa mwe babomfi ba kwa Lesa. Limbi kuti wawe cuma taukwete, waleka ukushitisha. Ukuleka ukulima nako kwine takwashupa. Ukuleka ukukula takwashupa, pantu fyakunse, fyakunse. Nomba icilaka cashupa, icilaka ecashupa, icakuupa no kuupwa, insuna shene isha mukati, amafilini ya mukati ka muntu, ishi ensuna ishikalamba tufwile twakontolola nga tulefwaya ukuba abakristu bwino bwino, pantu cena cilaka ca mukati. Ifi ifyakunse ninsosa tafyashupa, kuti mwawafye lelo line Advent Hymn Studio yawa, twaisa mukufunya ukutila awo natuleka ukubomba, pantu fyakunse ifi. Nomba ukupwa no kuupa no kulya no kunwa, ifi fyashupa, ma feelings ya mukati ka muntu, ensuna ishikalamba umuntu afwile ukuikontolola nga cakutila webo na ine ulefwaya tube abakristu mukati ka calo ici. Tubike kwa mano ku fyupo muno calo cesu ica Zambia. Ifyupo ifingi tafili bwino. Uno mwaka batwebele ukutila 22,000 ifyupo elo fyapwile. Umwaka wafumineko 22,000, third quarter fye ukwingira mu 2022. Ifyo fintu fifile ku makoti, kulaba fye nabo fipwila pa foni, nangu twamutuminako na foni, wamona fye amasaini yeka yeka ukutila nafipwa. Ifyupo mu Zambia tafili bwino. Uyu e mulandu ewatentemwine Lesa nokwisa onaula aba pa Noa, nokwisa onaula naba pa Sodomu na Gomora. Elyo te Sodomu na Gomora yeka Lesa aonawile iyo, Lesa alionawile na fimbi ifyalo fitatu ifyali mumbali, Zoa, Adma, Zeboin. Aonawile ifyalo 5 ifyali mu cintengulusha mwilungu, efyaonawile. Nomba palumbuka fibili, Sodomu na Gomora, icilepulula ukutila umu emwalefuma imembu ishaleambukila utu tumisumba utwashala, emo shalefuma. Eco calinga okucenjera sana mu Zambia, nga cakutila mu ng'anda mumobe emufuma imembu ishileambukila abena Zambia, niwo kaba pantanshi, nebo nkaba pantanshi. Muninani natuye pantanshi mwe abomfi bakwa Lesa. Batila ibukisheni mukaloti. Cinshi bashilumbwile ukutila ibukisheni mukano? Mukaloti ni namayo uwafwile. Loti ali mu Kristu, mukaloti alemoneka kwati mu Kristu, nomba tali mu Kristu. Ukukanshi ici ciletweba ukutila nangu wingopwa kuli church elder, waliupwa bwino bwino kuli pastor, tacilepilwa ukutila ninshi naupusuka iyo. Ukupusuka nangu uli mwana, walikwata insambu ishakuisambila we mwine. Nga taucitile ifi, uli nokufwa. Mwabomfi bakwa Lesa, natweshe ukufutula umulandu tumfwe, tatwaingile munamankati sana. Katwikate pa banensu. Uyu wine batwebele ukutila ibukisheni muka Loti mumfwe. Mwabomfi bakwa Lesa, uyu mulumbe wapa Noa ni mu Kutendeka chapter 6, mwala usanga bwino bwino Kutendeka chapter 6. Elo mulumbe iyi lyashi lya banensu, Loti ni mu Kutendeka chapter 19. Kanshi apandefo okufyakanya bwino bwino aya mayanda abili ngefyo nsosele, ayaleiminina amayanda yonse fye yantu tulefumamo. Noa mubomfi wakwa Lesa uwali umulungami, uwali kashimikila pa nkulo yakwe. Bible no kulanda kwa bakalemba kwakweba ukutila ukufuma pa abafyashi besu babembukile ba Adamu na ba Eva ukufika pa nkulo ya pa Noa papitile imyaka 2000 years eyapitilepo pakati apa. Kanshi ilyo Noa aimo kwamba ukulashimikila imbila ukutila abantu bonse bafwile ukwingila mu cibwato, nga cakutila bapusuke, abantu bapapa pantu takwabalile akulopa, takwabalile akutala alokapo imfula. Ifimiti fyalekulila fye no mume vepa. Kanshi imbila nomba yaumfwika ukuba ni latest, caumfwika nomba kwati Noa apena. Abantu ukulapumya ukutila Noa napena. Baleleta bonse bafikukile nsakwe ma scientist, bapime imyela mu tupinda tonse tune nokusanga ukutila takwingaloka imfula. Abalufisha abantu pali iyi nshita bantu basambilila, ebalelufya abantu. Takwalipo na saini yakutila kwingaloka imfula. Lelo Noa aishile nembila yakutila abantu bonse bafwile bengile mu cibwato nga cakutila bapusuke. For 120 years ashimikila fye mbila ya bulungami, ashimikila fye uko alepanga ne cibwato, uko aleshimikila alepanga ne cibwato, abantu ukulasusha. Nomba imyaka elo yakumene 120 years, Lesa alundako no mulungu utuntulu. Noa aingila na mu cibwato, Noa aikala. Nomba Lesa esha ubusumilo bwakwe pantu imyaka intu bamwebele naikumana, naikala. Bible na bakalemba balanda ukutila mukati ka myulu mwalifitile, ukuba kufita ku mulandu wa fyoni ifyalepupuka imisango yonse, fibili fibili ifyakowela, 7 7 ifyasangululwa fileya mu kwingila panshi. Pano napo pa mulundu napo pali inama imitundu yonse. Kanshi Lesa alipele icishibilo mu mulu, kabili Lesa alipele icishibilo na panshi. Cili shani muninane? Bushe ku mulu kutamulemonako ifishibilo fyakulangilila ukupwa kwa calo? Nga panshi tapalemonekapo ifishibilo, pantu ishimbali shonse shibili Lesa alishibomfeshe pa nkulo yakwa Noa. Mu mulu mwali icishibilo, ifyoni fileya na bantu ukulaya mukupweneka ukutila we mwaume Noa uli mukali, nawe ucipanga bwino ici cibwato, nomba leka twalabwela baya. Aba bantu bali 11 billion ne mpusho, nomba papuswike fye abali 8. Kanshi bane mwe balanda ukutila utubana ni tumalaika. Umwana wishinga ni ndoshi no mwana ni ndoshi. Apanga balipapulako utubana ukutila ni kamalaika, kamalaika wakafyalile muba yo kano webo wapusuka nako kalapendwa ukutila papusuka pantu kalendela mu busumino bobe. Imfula yapona drop ya kwambilapo ta abantu ekwamba okukutuluka, yelo yamba okuloka ichibi. Lesa amwebele nokutila umwinshi wiisala, efyo chaisalika abantu kwamba okupapata Noa Noa ukutila teine. Elo namawindo takwali, bashile fye akaliwindo pamulu ukulanga ukutila communication intu akwete ni Lesa wakwe. Umukristu ilwe filange amalangililo yaletulanga bonse kwinu namenso nokulolesha ku mulu, tekwamba okulolesha mumbali walawa. Ifyo chali apa ama geologist ne cibwato echino nshita balisachita discover bwino bwino po chaikele ukutila kwena chali cibwato echakupapa. Nomba nga mwamona pankulo yakwa Noa ukwisafika pankulo yakwa Loti pena papita imyaka 450 years. Kanshi aba bene lilyashi lili fye mu matwi yabo, tekutila balilabe abanabo echalo takwabalile akulokapo imfula. Nomba aba inshita ilipo inono eyi 450 kuti babelenga nokumfwa ukutila Lesa alyonawile abantu kulyeshi pa mulandu wa membu shitatu shintu twacilanda. Ibukisheni mukaloti ecisambilo cintu tukwete. Loti imbila yaisa. Bamalaika babalile ukufika kuli Abrahamu, chapter 18, abatebeta bwino bwino. Bali batatu, umwe ashala alelanda na Abrahamu, babili ebaile mu Sodomu na Gomora. Umwe ashala alepapata Abrahamu, ashala alepepa ukutila bushe nga cali cakutila mwasangwa abalungami 40, abalungami pakuti afika na kuli 10, ena apelesheshe fye pali 10, ukweba aletwishika ukutila limbi opo balekanine na Loti limbi akwete abana 10. Nomba fwebo kupapata ukufika na kumubembu uwalekelesha nga Maria Mandalena, pantu Yesu aipela bulilambo na Maria Mandalena apusuka. 450 years eyapitilepo, ili lyashi bena lyali na mu matwi na onse. Ilwe imbila yaisa afwile abikako amano. Baibo yalanda ukutila bamalaika bafikile icungulo, ilyo ulucelo bwaca baeba Loti ukutila nga nukwatamo babululu bobe bete bafume muli ino ncende. Ebakwete nshita yakupwa kwa calo, ebalepima inshita bwino bwino balemona. Loti aile ku bana bakwe abaupilwe, alanda n'abapongoshi. Nga mwabelenga chapter 19 ukutendeka pa verse 14, mwalaumfwapo 14 ukwisa panshi ukutila ali nga uleuma umwela, ali nga ulepanga comedy. Abapongoshi bakana ukumfwa imbila pantu bali bakankala icine cine. Efyabwela mwamona. Kanshi kuti mwamona imbila efyo yenda. 1 kuti yatendeka around, yashimikilwa konse, nomba abwela yaisa nomba mu ng'anda ukutila tapali abaumfwa. Cisuma, webo nomukashi n'abana ipekanyeni, Lesa ali mukonaula uno musumba, walapwa uno musumba pantu apo wafika palepa. Bamalaika baishile mukushininkisha enkute yafikilwe ku mulu, bashininkishe bamone ngefyo cili. Baibo yalanda ukutila kwalisaisa abena Sodomu ukushunguluka ing'anda yakwa Loti. Epalya mwaumfwa ukutila iyi ng'anda yakwa Loti bashinguluka cimoni ceici, muli abangeli bakwa Lesa, muli na Loti n'abana. Epalya Bible Mateo chapter 24 pa verse 14 ukutila nga mwamona icamuselu caiminina umwashila, ulebelenga afulumukile ku mpili sha Yudea. Luka chapter 21 nayo pa verse 20 ukuya panshi ukutila nga mwamona Jerusalemu ashingulukwa no mulalo wa Baroma, abalebelenga bafulumukile ku mpili sha Yudea. Baushunguluka uyu musumba. Elyo nomba balaeba Loti ukutila fumyabo tulungane na bena. Kanshi kuti mwamonepo abanensu bafikile baliya muntukwe, umuntu ukupama ukutila afwaye olungane na bamalaika. Bamalaika ngoli mulubembu tabamoneka ukutila baume, tabamoneka ukutila ngoli mulubembu kuti wabamona ukutila banakashi, ngoli mulubembu kuti wabamona ukutila baume. Baibo yalanda ukutila notubaicepo twali nomba papeni mwe myulu ni nsuna nshi yakutila nakamwaice kafwaya okulungana na malaika. Kanshi kuti mwamona ukutila Lesa kuti atentemuka nokonaula ici calo. Loti aesha okubapapata ukutila lekeni mipele abana bandi abakashana bana cisungu. Kanshi Loti ali mu Kristu, icalo nacifika pali iyi nshita, nomba akwata n'abana bana cisungu. Abana bana cisungu muli ici calo tulelanda omwakutila obonaushi ulubembu nalufika fye na pa nkopyo na pa mitwe ya bantu. Loti akwanisha okusunga abana bakwe bana cisungu. Cino calo nangu cibipe emo bali abashaikowesheshe ku lubembu lwa calo ici. Elyo bapunda ukutila iwe we mweni uletupingula, niwe uletweba ifyakucita. Efyo baya nomba ati batobe icibi. Efyo bamalaika babwesha Loti kumubiko kwelo baboma akafifi, baile balepampantila kupampantila ukwabula ukutila beluka ukutila ababeni bali umu tebeni beni fye yo batandashi ukufuma ku mulu. Namwishiba nga tuli muli lwembu ulwatapa, abantu kuti balanda okulanda okulanda taficitika nangu panono. Bamalaika efyo baeba Loti ukutila mwebo kufuma, aleshingashinga uku kushingashinga aleshingashinga apa ekwalengele n'omukashi ambe okutwishika. Pantu alishininkishe ukutila ba Loti kwena ifya bulesa tabapoose nshita. Nomba alesakamana pa bana bakwe balya ashile kulya. E fyo baishilebekata pa kuboko. Bamalaika balikwata umulimo babombako kwi pusukilo lyobe na kwi pusukilo lyandi. Bayabasha somewhere no kubeba amashiwi ya kutila fulumukeni, mwiiminina mu cintengulusha, mwilolesha ku numa, kufulumukila ku mpili. Amashiwi 4 eyo babebele epali ne pusukilo lyabo. Muka Loti ena alolesha ku numa. Kanshi bamalaika apa nomba imbila nomba babeba ni cila umo kupususha umweo wakwe, te kulolesha pa mwana, te kulolesha pa mukashi, te kulolesha pa mulume, ni cila umo pa lwakwe. Loti taiminine ilyo umukashi wakwe ambile ukulolesha ku numa, ena aleya fye ukuyo kukonka ishiwi lya kwa Lesa. Aiminina ku makasa kwaba ama brakes, afilwa ukwenda, alolesha ifyuma, alolesha amayanda yantu bakwete, alolesha ababomfi, indalama, abana abashele kunuma. Baibo yalanda ukutila muka Loti asangwike ipinda lya mucele. Twatotela mwe abomfi ba kwa Lesa aba bapelwe one day aba banensu pali Loti. Nga fwebo fwe bekele ino nshita, bushe batupele shani? Sokolo chapter 14 verse 6. Elyo namwene malaika umbi alepupuka mukati ka mulu, akwete imbila nsuma iya muyayaya iya kubila ku baikala pe sonde, na ku luko lonse no mukowa no lulimi na bantu, alesosa ishiwi likalamba ati, Tineni Lesa no kumupeela umucinshi, pakuti naise inshita ya bupingushi bwakwe. Pepeni uwacitile umulu ne calo na babemba no tumfukumfuku twa menshi. Ati naise inshita iya Cisungu KJV yalanda ukutila the hour of his judgment is come. Mwamona abanensu abapela 120 years pa Noah, abanensu pali Loti, Sodomu na Gomora babapela one day, ifwe batupela 1 hour. Nalimo na Rupia Banda Kateka bali pali cwe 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 cwe, the hours come, iyi mwaleumfwa 1 hour, the hour of his judgment is come, naise inshita ya bupingushi. Kanshi kuti mwamona ni mu 90 AD Yohani alemona ilyo bali mutonkola amenso, ali mu cimonwa, emwasosele ukutila inshita, the hour. Twakwata imbali 7 yo tupendelamo inshita, imyaka, imyeshi, imilungu, inshiku, ama hours, ama minutes, elyo n'ama seconds. Uyo apa alelemba the hour. Kutulukeni, bushe na nomba icili fye hour? Bushe na nomba tucili fye muli one hour? Ndetwishika. Elo nga yabutuke inshita yafika mu ma minutes, mu ma seconds taikokola. Kanshi tulelanda ukutila tuli mu nembenembe ya kupwa kwa calo ici. Icili conse kuti cacitika mu calo muno ilyo akashita takalapwa. Utukafulumuka imfumu ingatupala bonse mukwai. Amen. Bula umutima pela kubwine. Twatotela bonse mwe bacila tutamba, twatila tufoloboleko kashita kanji twakwata kamwela kalice tatwingapanga obushimikilo obulebutuka kuli wano yo, pantu abantu bamo limbi teti mukwanisha okutamba. Kanshi mutunono na mukukana ishiba okulondolola, tulecetekela mwakwatamo okutoramo tumo tumo. Tukesaikatako na kabili kuli ici cisambililo, pantu twaikata fye mu kusupaila ku ng'anda ya kwa Loti. Kanshi kuti twasaikatako ne ng'anda ya bapusuka, ing'anda ya kwa Noa. Natupepe. Twatotela Shikulu Lesa we Mfumu ya maka yonse ukutulange nshita ukutila mu kati ka calo tulelolele nkondo ya butatu, na ku mupashi kwine Tata tulelolele nkondo ya butatu uko walasepa icalo ici. Ilyo ici tacilacitika Tata, wisuminisha, leka ica ntanshi tutale tupusuke. Tubelele uluse ukwishiba ukutila tatuleenda nga aba mano mu kati ka calo ici icabula amano. Tubelele uluse we Mfumu ya luse, mwi shina ilya kwa Yesu Kristu, leka twende abakaele mu menso yobe, pantu ekufwaya kobe kabili ekukabila kobe ukutila umuntu onse akese monana nayo mu mutende ukwabula ukukubutuka. Muli Yesu Kristu natotela, amen. Mu nshiku sha kwa Noa balenwa no kwangala balyangele, baleupa no kupa baupa no kufyala balefyala. Noa tabashimikile landwe pakupwa kwa calo cilya, bapumishe bamuwela bonse, batile Noa napena. Noa talekele kushimikila.